warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Julai 2017 cómbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network News ottú hóboror surki. Rajdongor elakat hál céc goródde Ruáingga ókkolóre rastattú bilottú dóri dóri Mog adde hókumot mili gaib gorát asé ehón foijjonto. Bottólotti banai raikké dé hókumot adde Moge planning ókkol Rajdongor elakat ehón Ruáingga ókkolór uore tuli di fosad tuwat asé ehón foijjonto. Rajdongor elakar Zufrangot ekzon Ruáingga ham gorí aiyédde tu Moge dóri beca beci maradóra goijjé, honó kusuri sára. Usdongor elaka Kuaindongor uzur mazé cek goríbar bahana di BGB ókkole fara fara Ruáingga ókkolóre beca beci perecan gorér. Mongdur uttore Bolibazar elaka Sangarpeng hoóde Ayusor Ruáingga ókkolóre hál céc goittó node Turaingot asé de zagat. Arkan Press Network News ottú hóboror tafsil. Rajdongor elaka Ruáingga fara ókkolor mazé aijja 3 din foijjonto óiye dé Ruáingga ókkol hál céc goittó zadde zominot tu dóri dóri Mog adde hókumot miyaiyaré Ruáingga ókkolóre gaib gorát asé. Aijja 2 din foijjonto óiye goi dé duizon Ruáinggar fuain tuwai nafar zin Nur Hakim adde Nur Alom, Iman Husenor fuain, hítara hál céte giyé dé héttu tará gaib ói giyé goi dé. Ehón foijjonto hítararé farar maincé honó tuwai nofadde yíanolla beca beci perecanot asé dé yían farattú zanaiyé. Yá baade arekzon hálor gari loi zadde woktot Negasong adde Moge miliyaré híbaré yó dóriyaré gaib gorí félaiyé. Ehón híbaró honó atapata nái dé yían farattú zanaiyé. Hás gorí Rajdongor elaka Zedibrang, Firindong, Ilombu fara, Kiyambong fara inor mazé ehón foijjonto Mog adde hókumotor BGB ókkol miliyaré Ruáingga ókkolóre beca beci zulum gorát asé ehón foijjonto. Tamam Ruáingga ókkolóre duar arz goijjé Rajdong elakattú. Rajdongor elaka Sofrangor atarafor mazé ehón hókumot adde Moge banai raikké dé program ókkol Ruáinggar uore tuli diyaré zulum goríbolla rasta tuwar, zeçé Mog ezzon házi giyé buli hoiyaré aijja 2 din lóti óiye dé Ruáingga fara ókkolor mazé hámla dibolla kucíc gorér. Yá baade Ruáingga ókkole ehón foijjonto dhorai dhorai basi basiyaré roiyé. Ehón Mog ókkole arekkán ham cúru goijjé fúañti fúañti. Hás gorí hókumote banai diyé dé plan híyan. Ehón hítara Mog tuadde woktor mazé mura golor goi kene, zool golor goi, zeçé agolotté hítara sóru saman hodún raikké, zeçé zaga hínor mazé zai zaiyaré ehón fotó mariyaré Mogor Facebook ottú ar uskai diyé dé hóboror cenal ókkol banai raikké dé hínottú Mog ezzon házi giyé dé hítare tuwai becor mazé cisin fadde hén hoiyaré niyalai der, zeçé agolotté golai raikké ar agolotté banai raikké. Aró fúañti fúañti añárar Mog házi giyé dé hítare tuwaidde héçe Musolman ókkole añárar loi hoijja tuwaibar kucíc gorér hén hoiyaré yó fúañti fúañti leker, ziyánottú basibálla. Hás gorí Rajdongor elakar hár ekzon Ruáinggattú beca beci húciyar ónsa, ar híya baade tamam Ruáingga ókkolóttu ei ziyán noiya plan banai Ruáingga ókkolór uore arekbar dhoóñr zulum goríbar rasta tuadde híyanottú basibálla fottí ekzonottú zeddúr fare heddúr mehénnot gorón beca beci zorurot óiye. Rajdongor elaka Zofrang hoóde yíanottú uggúa Ruáingga Mog fara ham goittó giyé dé héttu wafes aibar mazé fañs zon foijjonto Moge dóriyaré honó kusuri sára koumi goríyaré beca beci maradóra goijjé, ehón beci noromor halotot. Íba óilde Nur Hácim, bafor nam Yusuf Zalal. Híba giyé dé háilla Kiyaring hoóde Mog farattú ham gorí aiyé dé hétunor mazé Mogor fuainde dóriyaré maijjé dé. Héndilla aró aijja hoddin lóti óiye dé Rajdongor elakar mazé Mog adde hókumot miyai honó kusuri baza di Ruáingga ókkolóre gaib gorát asé. Buzdongor elaka Kuaindongor uzu Waisilla fara hoóde yíanor mazé giyé dé háilla Negasongor dhai uggúa acanokot aái baade farar bútore gañçer, hé farar 2 lomboror Ocoromu Jafor, bafor nam Abdus Sattar, íba yó fúañti accíl, Negasongor fúañti. Hítara aiyaré rastattú háñçodde woktot ekkán noiya mikká gór dikké, ziyán Muhammod Rashidor gór. Hé gór híyanot góli baade góror girós Muhammod Rashidoré tuaiyé, zeçé íba hál sóite giyé dé yíanolla. Íbar bibiye hál sóite giyé dé híyan hoiyaré juab diyé, zeçé gorom gorí baade híbar bibittú 50,000 thiañ gunari maggil, híbaye nái hoiyaré juab diyé dé yíanolla beca beci gorom salaiyé. Fúañti hé farar diba zimmadar Ocoromu Jafor asé, híya uggúa yó fúañti fúañti beca beci gorom salaiyé dé híyan farattú hoiyé. Yá baade ehón ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, farar dhaidhór ókkol asé, ítara zerra borabor foijjonto nizor koum ói baade yó zimmadar de híanolla nizor koumor uore ekkán honó wafadari nogorér. Hókumote zulúm gorédde woktót mouka faile híba yó fúañti hañtto dhalan Ruáingga ókkolóre hítara yó ekbar de. Yá baade yíanttú Abecor mazé arekkán moktob ziyán hókumotor ordhar loiyaré baade baindíl, yíanor mazé zaiyaré yó beca beci sáik ókkol. Mongdur uttore Boli Bazaror elaka Sangapurang hoóde Ayussoror mazé asé dé Ruáinggar háilla ókkolóre sec goittó noder, Turaingot asé dé zaga ókkolor mazé. Ziín Ruáinggar zomin ókkol, yar agottú zomin híinor mazé ál nosóballa Mokar de Lunding ziín hé elakar mazé asé, hítara mocuwara gorí Ruáingga ókkolóre hál nogoríbolla, hál sóite nozaibólla mana goijjíl. Yá baade Ruáingga ókkolóre mocuwara gorí nizor zominor mazé sec goríbolla bóliyaré 1 ekar fisé 3000 thiañ diyaré ítarar loi pecán goijjíl. Yá baade giyói dé 25 tarikor din háilla ókkol hozzon miliyaré zominor mazé hál sóibolla giyé dé woktót Mokar de Lunding aiyaré beca beci maradára goijjé sairjon Ruáinggare. Híin óilde ek nomborot Abu Toiyub bin Ismail, dui lombor Ercadullah bin Zokoriya, tin lombor Nur Afsar bin Moulovi Nuruzzama, sair lombor Rofik bin Hasan. Hítara sairó zonoré dóriyaré beca beci maradára goijjé. Yá baade zibá Abu Toiyub asé híbaré sekkenor mazé boulaiya loigilgói. Ehón foijjonto tarár hálot aijjó beca beci nazuk. Ar ál saic ítara luuma gorí nofarér, ziyánolla tamam Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.